гаьннахь йиллина стол йолуш, Жохар шен стол тӀехь а волуш хиъ. ТӀаккха и тӀаьхьарий оха и дуьйцуш важа тхо дуьйладелчи, Басаевс кхин цо цхьа дуьхьал жоп ца делчи, хьала а гӀеттина, Жохар, хьо мафиозный круг юккъехь ву, оцу мафиозо цхьа юкъа а воьллина дуй, тхоьх къомах, ну, дӀахервина ву хьо, оха бохучуьнга ладогӀахьа аьллачу хенахь, оцу хенахь Жохар ша хиъчух кхоссавелла хьала а гӀеттина, чухахкавелира Басаев. Чухахкавелира, просто лата санна, оцу гонна го баьккхина, яккхий шагаш йохуш, ты сопляк, ты сопляк, ты сопляк аьлла, со мафиозный кругехь, со мафиозник ву боху ахь аьлла, и чухахкавелчи, хьала а гӀеттина, цунна цаьршинна юккъе хӀоьттина ву со. Цуьнга ца тохийта цунна, суна цо цунна тухур ю моьттина. بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам маршалла ду махкахошка. ХӀокху видео тӀехь хӀара Хамбиев Мухьаммад ву къамел деш. ТӀаккха хӀокхо бохург цхьа бакъдолуш санна дистхир ду вай, иншаллахӀ. Хьовсалаш, Хамбиевс хӀун боху? ХӀокхо боху, Дудаев Шамилна чухахкавелира боху, Шамилна сопляк элира боху. ТӀаккха кхузахь цхьа коьрта хӀума билгалдаккха деза. Джовхара Шамилал 21 шо воккха ву шуна. Эцна тидам бан беза дуьххьал. 21 шо. Масала, цу хенахь Шамилан 30 шо хилла, уггар дукха а. ТӀаккха цуьнан 30 шо хиллехь, Джовхаран 51 шо хилла. ТӀаккха хӀокху Хамбиевс бохуш дерг вай хьаэцча, кхузахь билгал долуш дерг хӀун ду хаьий шуна? И Джовхаран гондахьа болу нах буй, Шамил, Абу Идрис хуьлийла иза. ТӀаккха Гилаев Хьамзат хуьлийла иза. Иштта кхидӀа берш а. Цу хенахь молодёжь ю-кх иза, уггар воккхачунна 30 шо бен доцуш. Церан Джовхарига шаьш реза боцуш йолу хӀума дӀаала йиш хилла-кх. Джовхар, тхо иштта реза дац, иштта хьуна гондахьа дуьйхьна, цхьа дика нах бац аьлла, дӀаала йиш йолуш хилла-кх уьш. И дерг а, кхин дерг а. ХӀокхо ша хьабохуш ду иза. ХӀокху Мухьаммада ша хьабохуш ду-кх иза. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀ къинхетам бу. ХӀокху вай мостагӀашна АллахӀ хьекъал ца далар, хӀокхара шайна дуьхьал къамел деш бу-кх уьш даимана. Цхьа жима тидам тӀебахийтичхьана, билгал долу кхунна шайна дуьхьал деш ду-кх кхара деш долу къамел. ТӀаккха Хамбиевс вайна билгалдаьккхи, цу хенахь Джовхаран гондахьа болу нехан, цуьнан тӀекхочуш болу нехан Джовхарига дӀаала йиш йолуш хилла-кх. Шаьш реза боцуш долу хӀума дуй иза. ТӀаккха тахана хӀун ду хьовса вай? Хьовсалаш. Тахана Кадыров ву главный пехотинец в республике. А цуьнга ала йиш юй иштта долу хӀума? Иштта, Рамзан, хьо хьайна гондахьа дуьйхьна, мафиози гулйина Ӏаш ву, ахь лелош дерг лартӀехь дац аьлла, тахана цхьанне ала йиш юй аьлча, жимачун вай бохур дац, не то что жимачун ала йиш ю иза. Рамзанан ден хеннара волу саг вац, цуьнан ала йиш яц Рамзанига. Рамзан, ахь лелош дерг лартӀехь дац, хьо меттехь галваьлла аьлла, Рамзанига ала йиш йолуш дац. Рамзанан ден хеннара волу саг вуй, цуьнан а даже ала йиш йолуш дац Рамзанига. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. Рамзанан кӀант хьалоцу-кх вай. Шорта ма буй цуьнан уьш. Масала, 5 шо кхаьчнарг, примерно, хьалоцу вай. Тахана 5 шо ду-кх цуьнан. И цуьнга гӀо ма лела ала йиш йолуш вуй Рамзанан гондахьа верг цхьа а, Рамзанан ден хеннара верг а вуьйцу шуна вай. Представь дой вай, вац-кх. Цуьнан тахана 80 делахь, 80 шо цуьнан делахь а, тӀаккха Рамзанан бер чу гӀо йиш йолуш вац-кх иза. Хьажалаш, вайна билгал долуш дерг хӀун ду. Джовхарига дӀаала йиш йолуш хилла, Джовхаран берийн хеннарнаш буй, церан а, иштта Джовхар, хьо меттехь хьо галваьлла хета тхуна аьлла. Амма тахана болу пехотинцаш буй, церан иза 80 шо кхаьчна пехотинец велахь а, цуьнан я Рамзанига, я Рамзанан берига ша реза воцуш волу хӀума дӀаала йиш йолуш дац-кх. ТӀаккха эццехь Шамилс динарг дуьйцу вай, Шамил Абу Идрис, АллахӀ декъала войла иза. Хьовсалаш. Иза човхийна-кх, шен ден хеннара волу стаг човхийна иза Джовхарс. ТӀаккха човхича, цо дуьхьал хӀума ца аьлла-кх, и дуьхьал цо аьллехьара, хӀокху Хамбиевс билгалдоккхур ма дара иза. ТӀаккха эццахь динарг Шамилс хӀун ду? Шамилс проявить динарг шен ден хеннара волу стаге ларам бу-кх. ТӀаккха эццехь Шамилс динарг нийса а ду. Динехь нийса ду иза, вай Ӏадатехь нийса ду иза. ХӀунда аьлча динехь а даиман дуьйцуш ду воккханиг лара везар. ТӀаккха вай Ӏадатехь а ду-кх иштта дуьйцуш. Воккхачун дуьхьал ма ле, воккханиг лара веза. ХӀинца тхайн дас-нанас, со жима волчохь дуьйна сайн дуьйцуш дагадогӀу суна, воккхачо хьоьга хуу аьллехь, цунна дуьхьал вист ма хилалахь. И воккхачо со даже сан бехк боцуш а суна дов дича, и сан бехк хуьлуш бара-кх, масала. ХӀунда аьлча воккханиг харц хила йиш яц олу иза. И галваьллехь а и нийса хуьлуш вара-кх. И со арахь цхьаммо воккхачо со човхийнехь, со чу кхаьчча дуьйна чохь, кхин а дуьйна и човхор как бы тӀекхеташ дара-кх. Кхузахь вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Шамил Абу Идрис, АллахӀ декъала войла иза, иза гӀиллакх долуш стаг хилар билгал долу кхузахь. ТӀаккха тахана Кадыровс хӀун до? Кадыровс кегийринаш чегӀийна ца Ӏаш, Кадыровс шен ден хеннара нах чегӀабо, тӀаккха боьрша нах чегӀийна а ца Ӏаш, зударий тӀехь хьа а бахкабой, камераш а латайой, церан сий тӀе кхийчаш, уьш охьатовкъо гӀерташ, зударий тӀехь кхера беш, и хӀума леладо-кх. ТӀаккха цу цхьаммо лелийна Ӏай аьлча, дера ца Ӏа. Тахана Даудов Мухьаммад хьалоцу вай, по кличке Лорд. ТӀаккха цо динарг ма до иза вайн, шен ден хеннара волу стага цуьнга оьзда доцу къамел дина а ца Ӏаш, цуьнах летта иза. Иза вайна хууш дерг ду, вайна ца хууш хӀора денахь хуьлуш лаьтташ хьадогӀуш хӀумаш ду уьш. Кхин гена даха а ца оьшу, иццу дуьйна массаьрна дойуш долу хӀокху Янгулбаевера нана, церан ненан хеннара зуда ю-кх иза. ХӀула дуьйна 2000 километров хехкана хьа а баьхкина, цигара дуьйна когахь я тӀехьа а лартӀахь хӀума а йоцуш, Ӏаьнан юккъерчу баттахь цӀа йигна, пхи шо хан тоьхна чу йоьллина. И кхеран гӀиллакх ду шуна. Ахмат Путь тӀехь болчу нехан гӀиллакх ду шуна хӀара. ТӀаккха вай цунах цец ца долу, хӀунда ца долу аьлча, хӀинца и видео шайгахь елахь, иза хьаьэцча дика хир дара, тӀаккха дагайогӀучунна дагайогӀур ю иза. ХӀара Кадыров Рамзан вуй, цуьнан шен деда вуй, Абдулхьамид вара иза. Цуьнга а бацара-кх ларам. Шен родной деда вац, цуьнга а бацара-кх. Шуна дагайогӀу и цхьа видео ю-кх. Суна дагайогӀу и видео. И гинчийн цхьа тамашийна хетара суна иза. ХӀунда аьлча хьайн чохь, хьайн кертахь доцург хьуна тамашийна ма хетий. Тахана ахь хьайн воккхаволу вешига я шичига а дуьйна, цуьнца ахь ца лелош долу хӀума теттана дуьйна, Рамзанца шен дедеца лелийча хьуна тамашийна хета иза. ТӀаккха Рамзанна церан кертахь ма ю и видео, прям церан цӀенахь, цӀено чохь кертахь ду иза. Цу хенахь иштта цхьа даккхийрий цӀенош дацара церан. Цхьа простой цӀенош дара-кх уьш обычно, Нохчийчуьра хуьлуш долу. Цхьа средний Ӏаш болу нехан цӀенош муха хуьлу. ТӀаккха иштта и снимать ваьшша, Рамзанна цӀено чуьра араволу, араваьлча, эца кертахь хенахь Ӏаш Рамзанан деда ву. И цхьа лох дечиг гӀант хуьлу-кх вай, обычно нехан кертахь ярташкахь хуьлура-кх уьш хьалха, хӀинца уьш хуьлу ца хуьлу ца хаьа суна. Обычно ламаз оьцу а кертахь, цу тӀе охьа вай. Оьцура-кх и ламаз. ТӀаккха хӀокху Рамзанан деда ву иштта эца гӀант тӀехь хенахь Ӏаш. ТӀаккха иза муха цхьа, по-моему, цхьа незапланированно, короче, нисвелла ву-кх цу кадр тӀе иза. Или незапланированно нисвелла ву, или запланированно нисвелла ву иза, дац, точно ца хаьа вайна, но суна хета-кх и незапланированно дара аьлла. ТӀаккха раз олий, и камераш снимать деш ма ву, яра гонтахь. ТӀаккха Рамзан цу цӀено чуьра араваьлча, прям и хьалхарий площадка юй, уьйтӀахь йолу. Цигахь эца гӀант тӀехь хенахь Ӏаш Рамзанан деда ву-кх. Валлахи, хӀинца цо и йина йолу и жест яц, хӀинца аса воккхаволу я вешица, я шичица цӀа дина хӀинца ойла йинера аса хӀуманна, аса лелийний те аьлла дац. Хьала да, кегийрий долчу хенахь, масала, там, сан вежарий соьлла кхин баш баккхийрий бац, цхьа кегийрий болчу хенахь хила хир ду иза там, но тӀаьхьара, масала, 20 шо хьалаьцча точно, короче, хӀума ца дина-кх аса, масала. Или 30 шо хьалаьцча, хӀума цхьа кегийрий долчу, хӀунда аьлча вежаршца йоккха разница яц, допустим. ТӀаккха хьажалаш, Рамзанас хӀун до хаьий шуна? Ваха а воьду, иштта ги а хуй, ги хуу боху хӀун ду, иштта и цхьа тӀехула, короче, дац цунна, иштта и хьа а лоций, да-да, хӀун деш ву бац цо цуьнга, дац. Иштта да-да, хӀун деш ву, цхьа хӀун яздинга, цуьнга цхьа забарш еш санна хӀума леладо-кх цо. Деда вист ца хуьлу вообще. Дуьхьал цхьа дош ца олу цо. Иза цуьнан юьхь тӀе хьаьжча, эцу видео тӀехь хӀун гуш ду, и цо динчунна реза вац-кх иза. Цхьа вот шега алалуш делхьара дац, типа, хуьлий, делахь ма таг яц, ма гӀиллакх доцуш хӀума йоху, как бы, ала лууш санна ю-кх цуьнан юьхь. ТӀаккха Рамзанна кхета, и реза воций, тӀаккха эцу камера тӀе доккхуш долу и сурт а, цхьа цуьнан, как бы, оьшуш доций. ТӀаккха и реза воций кхета а кхетий, и шен деда юха дӀа а хоьций, и ги хиъначуьра дӀа а волий, дӀавоьду-кх кхидӀа шен уже видео шош дӀабоьлху уьш. Тахана элементарно цхьа нохчийн гӀиллакх лелош верг вуй, цо шен воккхачу вешица я шичица а ца деш долу хӀума доккху цо цигахь. ТӀаккха цундела вай цец ца довлу Рамзанца нехан нах тоьхна, цо шен деда уважать веш ца хилча, шен дедеца гӀиллакх лелош ца хилча, цо нехан нахаца муха лелор ма дац иза. Путинца-м лелор ду цо иза. Шен да, деда, шен варе да волуш санна леладо цо Путиница. Амма шен дедеца а лелам ца дина, цо Путинца лелош долу гӀиллакх ду иза. ТӀаккха Рамзан дӀавели, кхидӀа хьовса вай. Рамзани бераш хӀун леладо хьовсийша тахана. То же самое. Рамзани бераша шен ден хеннарал саг вац, цуьнан маж тӀе куьйгаш хьоькху, юьхь тӀе куьйгаш хьоькху. Иштта хуьлий, бераш санна хьоьсту кхара шен ден хеннара болу нах. Рамзани бераша иза лелош бу. Рамзанца лелийнарг лелош бу тахана. Рамзани бераша. ТӀаккха тахана хӀорш Ичкери юьтучохь я цхьа а юьтучохь ма бац хӀорш. Ичкери хьалоцу вай, масала, Масхадов хьалоцу вай. Дудаев билгалдели, къондели. Дудаевиг ша реза воцург Шамил Абу Идриси дӀаала йиш яра-кх. Масхадов хьалоцу вай, Масхадов, дан президент волчун хӀун дара. Масхадов суде а велла, тахана а кхара шаьш чу кхуьйсуш ма ю иза. Шайна дуьхьал кхуьйсуш ю кхази, кхари. Ойла а ца еш. Иштта суд яра, там Масхадов суде а велара. Иза, наоборот, эццахь билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Масхадов суде волу, шариатский суде волу, бакъо хилла-кх. Рамзан велли, я Рамзан, я Рамзани да, хӀокху 25 шарчохьа, цхьаммо суде велла гиний шуна, суде кхайкхина, хӀокхунах жоп лол бохуш. Ца гина. Амма Дудаевга ден дӀаала йиш йолуш хилла, ша реза воцург, Масхадов ден суде кхайкха мегаш а хилла. ХӀокху 25 шарчохьа суде кхайкхар дуьйцур дац вай Кадыровара. Цуьнан реза воцуш, хӀинца Шамил Абу Идрис муха аьлла, ша реза вац, ахьа леладечун аьлла-кх, аьлли. ХӀинца дикка ойла а йина, хьо хьовсал, хӀокху пехотинцаш цхьаммо дац аьлли Рамзаниг, ахьа леладечун реза дац тхо аьлла. Молланаш бу бохучара, командираш бу бохучара, шаьш чӀогӀа леташ ду, шаьш къаьхьа де деш ду бохучара. Цхьаммо дассам ца аьлла, хӀокху 25 шарчохьа, Рамзан или Ахмат, тхо хьуна реза дац, хьан политикан реза дац аьлла. Шу хьакъ дац Ичкерехь йолу ошибкаш йийций, цхьа кхин йолу ошибкаш йийций, хӀунда аьлча шу ошибка хӀора минотехь ю. Шу дахар дуй, аша хӀора доккхуш долу са дуй, и шу ошибка ю, хӀунда ю хаьий шуна? Шу динах долу нах ду, шу Делан мостагӀий ду шу, шу нохчийн къоман мостагӀий ду шу, ямартхой ду шу. Цу хьолехь шу мел ду, шу цхьанний де ошибка юьтучохь дац. ХӀунда аьлча шу сийсаза нах ду. Шу даима а цхьа презренный нах ду шу. Так, кхидӀа доьлху вай. Так, Кадыровский ден. Нохчийчоь йийци вай, пехотинец Путина, он же Кадыров. ТӀаккха Ичкерехь хилларг билгалдели вайна. Масхадов, Дудаев, кхидӀа верг Яндарбиев, аша муьлххачун цӀе яьккхичи, Абдулхалим хуьлийла иза, Умаров Докка хуьлийла иза. Цу гондӀа болу нехан шаьш и дӀахьуш болу балхана реза боцчунна, цаьрга хатта йиш йолуш хилла-кх. Кадыровскийнаг билгалъели вайна, пехотинцийн ден система. Ичкеринаг билгалдели вайна. ТӀаккха кхидӀа доьлху вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа вайна ма-хаъара, праведный халифат олуш виъ халиф. Волчу хилла йолу иза халифатах праведный халифат олу. Цигахь хӀун хилла хьовса вай? Цигахь хӀун лелла те олий? Иза хӀунда аьлча вайн масал ма ду иза. Цигара хьаэца дезаш ду вай. Вай политика лелош елахь, цигара хьаэца дезаш ду вай. Вай муьлхха долу ден дин лелош делахь, вай тахана муьлхха а долу дахар, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера, цуьнан тӀаьхьа вогӀуш волу виъ халифа лелийнарг ден хьаэца дезаш ду-кх вай. ТӀаккха хьовсалаш. Ӏумар, АллахӀ реза хила цунна, иза халифа волчу хенахь, массарна пачхьалкхе цо кӀадиш деккъа. Иза кӀадех, хӀинца, Ӏоврат къеладаккхал бен, иштта цхьа полноценный коч тегалуш ца хилла, и нехан Ӏовраташ ду, иштта къеладаккхал бен. ХӀинца муха хир ду, масала, там, от груди, масала, короче, да, там, и до колен, короче, да, ниже колен, короче, да, иштта цхьа къелаяккхалуш, коч тегалуш хилла-кх цу кӀадех. АллахӀ реза хила, Ӏумаран тӀехьа полноценно белш шайга дӀа а олуш, и хьул почти лаха охьакхаччалц коч хилла-кх. ТӀаккха хутӀба деш хилла иза. ТӀаккха цо и дечу хенахь цхьаммо хьалагӀаьттина хаьттина-кх цуьнга: «Я Ӏумар, хӀара кӀадиш массарна деккъа аша хӀоккхул бен дацара, и хьуна тӀехь йолу коч, иза иштта йоккха коч цу кӀадех тегалур йолуш яцара. ТӀаккха ахь и коч хьайна муха тегга, ахь и билгалдаккхалца, и тхуна диццалца, хьоьга ладогӀар дац, оха хьуна муьтӀахь хир дац тхо», аьлла. Хьовсалаш. Иза почти ах дуьне карахь долуш, ден халифа ву шуна иза. Тахана даже дуьнен чохь долу паччахь ду, и хьалаьцчи Путинал воккха, короче, дац паччахь ву иза. ТӀаккха Ӏумарса, АллахӀ реза хила цунна, шен кӀанте мохь тухий олу цо. Цуьнан цӀе дага ца йогӀу суна, АллахӀ реза хила цу шиннина а. Дийцахьа хӀара коч муха тегга ю олий. ТӀаккха Ӏумаран кӀант хьала а гӀоттий, цо дуьйцу-кх. Шена делла долу кӀади ша шен дена дӀа а делла, и ши кӀади цхьаьна а тоьхна, тегга ю и коч олу-кх. ТӀаккха иза и хаттар динарг вуй, цо олу-кх: «ХӀинца хьоьга ладогӀар ду оха, хӀинца хьуна муьтӀахь хир ду тхо», олий. И цо билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Ӏумарига хатташ хилла-кх, шайн долу вопрос дуй, и Ӏумарина неприятно делахь, АллахӀ реза хила царна массарна. И дӀадели. АллахӀ реза хила Ӏали. ВоьалгӀа халифа ву-кх иза, цу веанах. И халифа волчу хенахь, цо, хьовсалаш, судить ца дина-кх, суде а вахана, жуьгти вуй, бусалба вац шуна иза. Цу пачхьалкхе Ӏаш волу жуьгти вуй, шен динехь волу, цуьнца судить ца а дина, суд проиграть дина-кх цо. Представь дой вай, халифа ву, ах дуьне карахь долуш почти. Цо шен динехь воцуш волу, шен пачхьалкхе Ӏаш волу жуьгтичунна суд проиграть дина-кх. ТӀаккха Ӏалис, алхьамдулиллахӀ, суд проиграть дина, цига дӀавоьдуш хилла-кх иза. Иза хӀун хилла, хьол, нуьйр олу цунах. Со галцвелла нуьйр юй, и нуьйра, и хьол цхьа говран тӀе юлуш ерг хиллехь, я эмкалан тӀе юлуш ерг хиллехь, иза цхьа кхечу жуьгтичуьнгахь хилла, тӀаккха Ӏалиса иза суде озийна-кх шен и хьаяккха. ТӀаккха суде озийча, вукхо отрицать деш хилла, и шен ю бохуш. ТӀаккха Ӏали вуй, АллахӀ реза хила цунна, цуьнга доказать далуш ца хилла-кх и шен ю аьлла. ТӀаккха и доказать дан ца делча, хӀун ю иза, и проиграть дина дӀавоьдучу хенахь, тӀаккха и жуьгти вуй, цо дин тӀе а оьций. ТӀаккха признать до-кх цо, иштта и дӀавоьдучу хенахь хьан охьавежжийра, охьавежча аса хьаийцар олий. Шена просто интересно дара, хӀокху судах хӀун хир ду олий. ТӀаккха хӀоккхул дуьхьал дарж карахь долуш волу саг цу шариӀатан муьтӀахь хилла, иза цо хӀума Ӏаддитинчул тӀаьхьа, тӀаккха жуьгтичо и дин тӀе а оьцу, и нуьйр елахь, хӀинца цуьнан охьавежарг точно хӀун ю дага ца догӀу суна, иза дӀа а ло-кх цо цуьнан. ХӀокху хӀума шуна билгалдоккхуш дерг хӀун ду хаьий шуна? Ислам дин дуй, цига чохь муха хуьлуш ду хаьий шуна? И мел чӀогӀа воккха дуьхьал хьаькам велахь а, и суде вала йиш ю, и суде ван везаш ву. И мел чӀогӀа воккха хьаькам велахь, цуьнга хаттар дан йиш йолуш ду, цуьнан и приятно делахь а, дацахь а. ХӀунда аьлча царел дика нах вай умматехь хилла а бац, я хир болуш а бац. Дуьнен чохь а АллахӀа уже ялсамане бохуьйтар хир бу аьлла ву-кх хӀинца и шиъ. Цаьрга хатта йиш йолуш хилла-кх. Уьш суде кхайкха йиш йолуш хилла. Уьш простой дуьхьа, уггар дуьхьа дац цу пачхьалкхехь самый гӀийланиг вуй, цо суде кхайкхичи суде бохуш а хилла. И ду вайна масал. Вайн дуьхьа Путин дац масал, я Кадыров Ахмат дац масал дуй, я Кадыров Рамзан дац масал, я кхидӀа волу иза пехотинец муххале а дац. Вайн масала пайхамар, алейхиссалату вассалам, иза а ву, цуьнан тӀаьхьа баьхкина болу сахьабиш бу. ТӀаккха тахана вай дӀахӀотто гӀерташ йолу пачхьалкх юй, иштта пачхьалкх дӀахӀотто хьовса дезаш ду вай. Цу тӀехь къахьега дезаш ду вай шадерш. Вайна езаш иштта пачхьалкх ю. Иншалла, и пачхьалкх дӀа а хӀуттур ю. Цигахь и мел чӀогӀа воккха хьаькам велахь а, иншалла, цуьнан харцо лело йиш хир яц. Цо и харцо нагахь санна лелош елахь, цуьнга хатта йиш хир ю. И хатта а хаьттина, шен насихьат дича, цо и харцо сацош яцахь, и суде кхойкхур ву, цуьнан суде ван везар ву, шариатский суд ю-кх вай юьйцург. ТӀаккха цигахь шен бехк бина белахь а, цо и тӀе а лоцур бу, иншалла. Цо и тӀе а лоцур болуш, и Аллахах кхоьруш а волуш, иштта вай амир хиларе сатуьйсуш ду вай, иншалла, иштта пачхьалкх вай хиларе сатуьйсуш ду вай, иншалла, цу тӀехь вай къахьоьгуш а ду. Кху тӀехь аса къамел дӀадерзадо. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.